umhlaba lesiphila kuwo. Simo lamuhla siyajabula, sasa siyakhala. Lamuhla siyajabula, sasa siyakhala. Kulona umhlaba kulona umhlaba kulona umhlaba Sizole siyifolile ifoni sesivele sinani senzodleni asingene office mshana office ya sewumaphela ngishina ukuphansi ufuna report ufuna ukuthi uphasile yini hayi mfana sifethule ngifuna sifuna ukuthatha ngomshini ore kanjani hayi ni plan bafana base ngibona ngase ngigamile bafana sesiphume kancane lapho sisaphe market majority phuzu uthi unazo basnet ajari lo bajari ajari mangale wena le geography noma i-geography lena noma seyangibhomisa lenhloko. Banana ngiyabonga ukuthi ungisitile, ngiyabonga kakhulu. Sana ngibafuna ukukuthinisela yona. Usho nje lantana? Ngabe ngicale nje le ngasemfeni. Antana. Handana. Angibona seyaba ngidlala ingoma lena kuseni. Bayakhe nje. Ubizwa ngiphe ubitana intwana kani yathi nekhasi into ngisethi awusindana. Musibanga wona wathi ke stabangani ke seyini. Ngiyana stena lo mara nje. Kahle kuseni. Phela mina ngincane kusaqala. Ngiyazi ukuthi ngincane ngiyintwana yami phela ngintwana. Phela kusasa lesiphuma kuntwana. Antana ngeke si-upgrade sikahle lana si-right kakhulu ubuyati. Mina ngisho asibene kuntwana lethi ke bo. Tiphi intwana? Keep it in the Hayi wena uyahlanya wena. Ngiyasebenzela. Ayibo wena. Awunesibangani sine nawe ngoba ungitshela uphelele futhi. Sensela. Ayibo ntwana hawuyini. Okay. Hayi ntwana ntwana. Ngiyaqoma vele. Yesa ngiyakusiza ngiyakuthathisa ngibhekisa phansi ngiyasento. Ngisaba ntwana ntwana. Wena ngiyathatha intaki but intaki enlafi. Uyade sewusikahlahlile. Ulani vele noma isengazama sipretend kanjani Nantwana understand nantwana ngiyakuthu nantwana ngibabe wangirepa Warep noma lo magama kayi-3 ntwana. hayi ngentwana serious Nona ne-HIV ayithola kubabe ngathi angirepa. Sekude kwami lokusela namhlanje. Ngakule khona lapho Dingo lethi nje Cala ngapho sagcina Kepha ngeke iphume i-HIV ntwana understand.
Schule vom Mbalethu. 23 years of age. This is my boyfriend. Yeah, singing. Hayi safu no. Unuka legwayi. Uyini? Konekele. Ice pop mama. Yini ice pop lenuka kanjani? Hey mama's man. Jothi latile le ice. Hayi bobhema imboza man. Hayi nani mama engigcine blind mama seyabona lesikolweni. Eish Kufanele uthi. Bomana ubhema lokho mahappy yathi singcono kona kunuka kamnanzi kuneko flavor kunema flavors lapho. Nalokunuka kamnanzi nyalo njena ugqoka uniform unuka imboza yonke lemfo leyo tongitshela ukuthi wena bonibhema ama ice pop. Yathini mama seyathi ayibencane lokuthenga ice level ile man. Le quick save le bangithengisa ice yathi mama singicela manje noni ungende into egawule yathi ngilambe blind man. Lesigeli ishi licino lakhona mana liko grand for me. Uyabona kwasami uyabona lokufuna abafana labancane ube ngathi ithwalela lichegu njena. Ngabe ichegu ngilo lona lisukumela mina nyalo sakufuna kusukume mina ngendele wena kudla. Angikwazi ethi ubuyapi nyalo utongitshela ukuthi unawo ufuna ukunawo kudla. Ngibisela esikolweni yonke le mfana lefuna mina. Hayi mama ngathi utawubuyela egangeni yathi yakhuphana shem. Suffocate. Mamas. Ayibencane mamas. But nje lelicino utagcina le. Ikhona le mithi. Buthinayo. Ni busy nganda isibele. Makhosi ngisayocathika makhosi ungangi. Buku ucheke uneke ucheke. Makhosi ngile mithi yakho singinta njani mani? Sinibathi nini kugcwele kunuku la ndumbeni yami. Kanti uchekile. Yini inkinga? Makhosi naye ngiphindze ngithembele mithi yakho mina. Vele wena usafuna ukuyenda iluthu la khaya nje kuthi lo ufuna ukuyenda wena ukucheka kuphela. Makhosi sengifuna kubuyela esikolweni le mithi yakho lena angisayifuna kuyibuka la. Awunyekele lesikole sakho. Nophinde ukhulumela igamla ukuthi ufuna ukubona esikolweni. Sala njalo ke kuthi mina ufuna hamba unecheke kahle lena. Yaninukela la. Hey, mntwana. Nomfana wanitshela into ikole yeke lokho kuyocatheke kahle tonchekele la ndumbeni. Hey. Anifuni uniyendivule kanjeni la. Kungcono ukuthi nichekele le migaqo wena ukuchekela into. Na ufika bamndana abantu bato balapha bevuka unuka umasimbi akho la. Bosarama. Marale kusawu sibane ngihamba kanjani boss? Mina ngaba ukho la. Hey Bosarama. Hey Enzo. Hey boss. Ngimele boss yami. Sofuna. Isibane boss yami akumele ukuthi ngokhona khona wena. Ispan phela phoze yathi sihlanganisele nale yalinaka ispansini phela nini ko enzi ngiyayini niyahluka yathi inhlupha ngani inhlupha ukuthi singaba madvotseni sinikhulumise ngekufoba singathatha status sisibekele tulo bese ngicabanga ukuthi sibenzanga yena noma ke singanga no wena phose yabona sengisho financial ngoma phela mina kahle I don't report to you ngiyaka either to my wife ngubani yo no ukuthi nje boss ami ngilimala ngikubona sihlele kanje halela ungakulinge nangalinye elanga phinde uphicikide ngale ndlela noma udabe suthi ngisichomokele bese sekuphuka sidinga kuphuka sidingo ukuthi nje siyevana ngipase kahle bro otherwise vele khala ish ungahlala ngipasi phezulu Wena uyabhora lo baba. Hayi, asibuyele emuva. Hayi. Yena nasakathophula umsebenzi ngibani nemsebenzi la sithele ngoba yathi unema jokes. Athi kude stawuthini. Ushata ngaphansi stawuthini. Stawuthini sopaka la kitchen. Hayi kahle sicela sanje. Yewe. Angadinga saphela nje khona lo wasifaka khona please ngibulwa. Hayi wena. I know, guys, phela zone. Awumathi lo. Samina. Yebo. Chana. Saphila. Saphila mana asish. Simpe ora. Saphila sham. Siyakusithi. Chawu. Ish. Saya. Yathi simpe yathi manje nenkinga manje. Into doctor.
Kanona uxolisa kangaka umnyaka munye vele. Ngathi ngiyabona nje awangixolele. Oh ngiyaxolela ke sajabule phela. Asicheke basiqede. Hawu mngane ngixolele lo muntu. Sakazi ngakhathele. Thula ke uyathi kusukwendakalani between mina nalo. So shintshe ngeke Sazul prefect. Hayibo how change nawe. Ngora simphilo singacela manje nje. Manje sikhulumisana at least angifuni lokukhulu. Phela nje uvuma mangovusela kanje unganginikele. Ngoba sokhona ngisho ngayinto somthetho yayi siyathatha iphate. Yabo. Yini ngaya. Okay ke ngoba vele 2 against 1. So ngicela. Ngiyaxolela but nje ngithengele lunch. Ukuleyo nto encane lethe lunch khona nandi lapho khona. Awusadla. Manje ngithanda ini. Ah it's fine Shem stock kanze tuck shop stock low. Yeah Shem bye. Ha. Ngibonga wena. Hawu nyana. Hawu. Manje mina ngoba ngusitile. Ay. Ngiyabonga Shem. The stress. Ay. Oh my. But so shinji. But it's what under. So shinji le Shem. Perfect. Something. Hayibo. Ena phoza mina ngasoyihlabela. Manje uthi mina wena ufuna ungihlabelela leti ngoba kodwa mina impompi yakho yini? No, phozaami singukuthi le ngoma yona phoza. Nangayilalela nje le ngoma le. Uhleli nalokho inakho phoza. Ungamkhanza ashanga lesinye isimase simi. Okay, asongayibeki lapha. Ngidafuna ukuthi ungithi fahla ngale ngoma. Kodwa ke ufuna kwathi nyalo ukuthi wena uthi kahle ufuna ukuside ngani ke kuloko studio kwakho yini kahle. What are my potential benefits if ever ngiyaksucceed? Asengikufacecele le ngoma kancane ndawusha nje lokho kuyodwana phoza la. Uthi do you wanna be with me? Because I wanna be with you. Do you wanna be with me? My love, I will love you forever. Yabo phoza nangathi senihamba lapha bese ayifaka la. Lalela. Embosi. Cha ngiyayiva ingoma yakho. Kodwa ke asobuthi ngibuyele emsebenzini. Ngakuthini? Inzaba lesitulo nje ukubona nesibekela. Ngibekela nzibongela. Ngimele kujala kithi lana sitoba nemhlanga. So ngicela uphuphume ubuyele emsebenzini. Bye school. Ngakuthini ungazi. Bye school. Okay. Ancestral rituals. Mexico sound. Bakhulu ekhaya. Hawu madam. Hawu seniphethe nebuyile. Senibuyile makhosi. Vele nikhanze ukuthi kudala nibhizi ngawo vele nithithulela nalokuthi niyonto ini tihlale nje nithithulela benivele nicabange wena. Usho nje la makhosi kephana nawe shapa ungathi isiganga bese sokushiya lokho. Asenikhohle ngiyabonga madam wami shemi. Janisiti mayani uzunifakela nalana. Vele ufuna babe wafana acabane nami. Sokushiya njani? Hawu shemi ngiyaxolisa kuleli phuthi lelo. Ndawuphinze nangifike next time nikhumbule ukuthi nimele nibisele neunderwear. Anibonanga phela nami ukuthi nihamba sekuthi neunderwear. Yes bosophuthuma vele. Bese kuphuthuma futhi kumnanzi kakhulu man. Ngiyajabula baba shemi ngiyathi ukuthi sisenze sibonane. Isosagcinana. Manje uthi siphinde nikuvanje nini phela? Leti yalikhona baba lihlekile. Phela leti lakho lihlukile. Alilinganisi phela. Okay baba. Lihlukile vele, lihlukilotho ukuthi lelifane nayo. Limnanzi. Phela lihlukile. Manje madam ungitshele phela. Manje uthi nifike nini mina kofu ndovulela itishem. Ngoba baba fana uzabuye kupheleni kwenyanga. Onke lamalanga ngisuke ngifana. Awunitsheni ngani ngoba nami ngisuke nini edvani. Yabona kukahle na unefu nami ninefu siyahlangana sibe sibili. Phela kugangaye babe kumele sikwende kahle singaze sibanjwe yathi nje. Uqinisile kathi sitawusebenzisa nabo gogo nomkhulu zibonyise kodwa lota sibone yebo. Wena nitshela ukuthi nifike nini? Ngiyethemba ngiva ngase sitoshayelana ke kuloko. Okay ayikuthi ngiyendele kahle litiyala munibekele yebo. Awutolikhanza babeli.
Hey, ngane yami ihlupheka igcwele isisu. Ngithi ngibuya esikolweni lendlini. Angithi nje ngiyangena. Ngimvusela kahle mama. Wangithatha nje wangibhekisa le. Angadi nalokuthi ngone nje mina ngayele maloma ke. Wangibalisela nangekudla kungena nje endlini. Khulumela ukudla. Ngisho na gesi kubhala nje homework uyakhuluma. Konke nje kwami. Oye emngane uthi simthini nje mama. Sithini ngayo? Yabo mngane wami nginenkinga nje. Kube khona la ngingahlala khona kangcono. Ngicela amale ngihlale. Kufihla nje inhloko. Iye mngane nginenkinga netuke amandla amkonke. Yabona mngane. Endekani mngane? Angikhohle ukukhuluma. Yabona uyambona Shushumosi. Intwana. Ngiyambona mngane. Ngisho yena ngeke ntwana. Angimvakashele intwana yami hayi sibhale komoya. Nangu besafunana nami. How Phela angakhona phela kulala nasho because ngiyesaba emngane. Ngikhulu lenzakane la ngicela ungajeli ngiyacela nakutshela ungajeli. Angeke mngane wami ngiyakuthembisa. Mngane wami angeke ngitshele. Ngiyakuthemba mngane wami. Yathi phela nangivakashela Shushuke lo ngende ukuthi ngali lokulala naye. Uthi phela mngane wami inkhulu lenzaka mngane wami. Inkhulu bangani. Babe wangirepha. Tukalo kungirepha kwakhe. Mngane wami. Ngi-HIV mngane wami ngisolo ngisaba ukutshela ngathi ukuthi ngiyabe sengithatha phesibili Hawu mngane wami kwaze kwaba buhlungu nokushema. Thula mngane wami utawulunga. Angehlale nje. Ngifuneni Kahle, asene kutho. Kahle ngibona lapho Shushu. Hayi Thina no. baba. Ngoba ufunda iBhayibheli. Ukuthi mhlawumbe ngoba kabi. No. Ngiyabona la sikuyasho ukuthi asimfune asenetholakala. Vele Simbide asesedvutane. No ngibambe lokho nje sisi. Asimfune. Ngiyamfuna namnyalo mhlomzali. Cha ngiyajabula mina ke funa nawutavula lencwadi le. No ngisatayivula sisikhuleke. Lela ngisatayivula ngizibaba emehle. Yeah. Shothi vele lo kujele kwakusida. No sisilapha ya. Bamhlebe balapha. Bamfosa abasangento enjani? Bahle bafuna ukungiphendula, bahle bafuna ngentando. Angathi bengithina ngiyala, uthatha ngazuthi mina ngiyahlanya la. Ngiyala ngisisi wakho nobe ngimncane. Ngithi ngiyakuzama ngiyakufundisa but kuhle ke naso la. Awuthi ngishayele ngimtshela ukuthi kumatima. Oh phela sisimusa ufuna. Phela ngifuna kubonga ukuthi lolo kwenteka wakusida. Naku nyalo ufunda iBhayibheli. Wasitakala wangigobela wena. Angithi mina sengibathe ngiyazama ukugoba wena. Mara sizame nje mawende leplan abuke iBhayibheli ami ngisho. Lelo yashiwa ngibabe le. Staw donate something khuleka. Staw jabula. Hawu yebo sisi unjani? Hawu sikhona nathi ntombi. Yona sika. Introduce ngokumngane wami la. Man phela ukuphaka. This is my friend Mbali. This is my brother. Anyways, love this way. Yes. Like we even share the same surname, so nje wena ungaqala nje ucabange lokunye ngoba ngiyakwati. Yo? Cha. No, akusika njani. Ngiyakwati. Hawu. Mara nje lona shame ngisisefo so ngicela umphathe kahle. Yeah, she is. She is. Trust me. I'm confident. What? Manitsini plan. Yini ngoba serious? Asiyafuna sifunda siyasonga ukuyashaya. Ngabe serious kakhulu. Uzawufuna ukufana nokusafunda
Bona ngibanyanyana bafana. Ngoba lo tshelana. Manje wena ntwana soyenta njani nje into lenje? Sonke nje. Awumntwana so usofunelani kumbamba? Shekse, etlapha. Wende kaliphutha lapha. Phutha lenjani nje ntwana? Wende kaliphutha lapha. Ngakungeke enkulu wena ntwana yini. Awuxoliswa. Kahle kahle na story yasathu ukuthi mina kahle kahle. Lo usesinye sibethe intwana kanini. Seyiblow. Awuntwana ngathi sibangani sonke nje awusangitshela. Na phela angisho ukuthi kumbi ukhona lesikwendawo yini. Nginaxoshwa ngamtshela story sami ukuthi kusele. Bese ngiyamthanda. Modern kuba intwana. Uphila ukungitshela nje ntwana nje. Sengisoyathi lo. Manje Mosi sekuvele kontekile lokufika kimi yakhala. Mara Bose wambamba endlini. Yena soyisaba kuvakashela wena nje. Eish. Mara kusekutawulwa manje sesitawuzama kulungisa ngale manje nje. Ngayo ulungise mama ntwana ulungise. Phela kuseyobe sophela umqolisi wena. Ndawuzama ntwana ulungise kungaze konakale kakhulu. Simtshela ukuthi kuseyela ngiyamncanya mara nje. Noma intwana yami yabo. But nje sengikhulumele naye nami ndazama ukukhuluma naye ndazama umshayela. Okay ntwana ayizame ntwana. Asengikushiyeke. Alright. Suka. Suka. Soyahlala ngani wena? Ngithi suka wena mani. Wenda. Wena. Ho. Matha ungathi wena kahle nakukhomba abantu wena. Yabantu. Hayi ngikwazi. Uhlonipha. Lo wakho lo. Mina kwami. Uhlele. Ai kwami lo. Tata. Kulo umhlaba lesiphila kuwo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba kulona umhlaba kulona umhlaba kulona umhlaba